Salut Diorol à Donema d'Entaulagad. Irio et Komzom eus dissocho en enklask en ban et der e roazon divarben stad Jezu Breiz. Goulenate eus bet 1300 adud a eus da bemzek vloaz e pem département Breiz historel a gervez o responschou eve fait tro 43.000 adud gwez da gozial galawek a 40.000 evit ar brezonek. Un diskar trum a ranker dialfena un tamm igresisor. Gortoz Edouard Chifrou, a kalet a warin evit difener yen Jezu Breiz. Daouz ket stridregan neus an dud goulenated a lavar be a gwez da gomz brezonek mat pe mat a walar. Kaji c'hwer dregan e oan c'hwer blaso. A zo ken mar anker chome veziek var sort den klaskou, ne ket reiz da c'helou evit kuzul rand vro Breiz, hag edo a gouchemet ed ar studiaden digant TMO. An dissorou zo fall var niver a dud da gomz brezonek, pegur evelon mat ne ket e chu an digresk. A mat var tud neve, yaouank, a zo komz ar yez. Gant ar rumadou nevese, stumet er skol a dregen telioù, hag ar gosa o vont ar naon, ez a poblans ar vrezonegerien var yaouanka adavad. Eiz vloaz a ganterkan nin hag aiden, pa oan dek vloaz a triugen e daouvil triwer. Klevet ar ye muur ar yez var ar pemdez. Me hag a zo chom e roazon e c'hellan lavaret e klevan ar yaouank o komz brezonek metro. En davarnioù evel just me a ze eo naturel. Me evit lavaret me mestra evit ur spi. Hag an dreganta da vugale hag a gompren brezonek a zo kresket eus daou dregan ne ket kalz, met mon ar avarok. Kemen eo bet hir an diskar, kemen evo hir ad pechenar yez. Evit fanch broudig hag en oa kaset da ben ar studiadennoù kenta en naontekant dek a pev ar ugen e c'hell ar yez mont gant meur a en c'hoaz. Ne ket gout. Dija gouzout petons vo kont ben pemploz warnugen a han, ne ket divalo. Hag an treo a helchanch, ze depant peta vo gret, gant a randro, gant a stad, gant an dud, peta rai an dud, diote o un, ne ket disklerio de soan da vout brezondek, met nem laka da zeski. Pev ar dregan a triugen eus an dud a respondin stag ouz ar brezonek, ur chif stabil a en klas da en klask. E fin an eil brezelbet e oa c'hoaz ouzpen 1 million a vrezonegerien. Dek kwech ne betor an bremañ, c'hant an eus bet da spluja e dielou franstri evit kompren un tamm gwelloc'h an diskarze. Vous savez d'or riche Mémoire bon à Porto. Don d'Arab doué betegen an dre Jésus Christ. Penaos e yar bet genor, hag ar vugal ze yar. Klevet brezonek er vuez forant koulz ar gerger, possible oa ez a wall ar goud an eil brezelbed. Ur million mil ar yezerien a zo en aontekant daou gant erkan. Ar yez a c'hell er deskien tamm er skol, en opsion brezonek a zo diouti ar vacho. Dud amañ da seid vant da baccalauréat, da gaout e poent benag var gaur dik. Me lavar o brev. Er skolver ie eve studiet ar brezonek, met l'er ma eus ar muia ar yezerien eo var ar mez, gizeti Angela Duval. Seder eo ar varzez ouz mikro per Jacques Elias, vid amzer da zon ar yez. Ante, Angela, petra zonj idi var ben planet ar brezonek, petra zo hort eus ar brezonek, daoust avo komz et brezonek, quoi. Wela en vat sur, hag e momon de ker hun bet bisch koz gridan. Ja. A blam da betra? Fia blam helak an tan pen ma de gantel dromo. Ja. Be hin kroge ban de skolwer, qua diskunnerei bikke de skolio intre, bit de skolio bienie. Ur barzen var rok eo digoradur ar skol deon genta. En aontekant seitek a triugen, parel bugal ezo, deski brezonek drezou bidigez. Deski an douar on yez, ar geografi. Met kosa dar ar vrezonegerien daouz d'ar strivouze. E fin ar bloavechou pev ar ugen, eve musuliet d'an never an eo o vant var zigresk. Divar 1 million anter hag a zo en nol o chom en Breizizel, et lebeañ 100.000 o kompren ar yez, na pa vekin, met un tamm benag, a vadro o 50.000 hag a zo gwez de komz. Ken derel a ra da zigreskin gal abaoe, met var yaouanka de ya bremman, hag ar spid hag out brezonek en amzer da zon, a oa dioutan dija da ugen vloaso. Pez a zo sur ma vevon bete klakomp, daouvil an terkom e vo c'hoaz tud o kozial brezonek d'ar marese.